Anai arăng pơkra sang anai, chuẩn bị anai. Hrơi anai. Ơi, mă yŏng pino yơh, biăp anai yơh. Mă anai biăp grê, biăp anai yơh. Anai. Anai. Anai anai. Kơ anai anai. Anai, čŏt anai anai. Bang review được các sang này nó. Hả? Yang kơ pơdơr đó. Čĕ đi pơngŏ. Ta, hrơi pơgop, hrơi jơnum pơ sang anŏ ñu anai. Sa tơlơi yôm biă mă. Hrơi bruă ñu, ñu srăng pơhiăp kơnh bruă ñu ngă anŭn. Yơh, tui tang tăp ngă ơi tang tui tang ta tui tang, anai, tui truh anai, hăng tơlơi ngă bruă, tui tŏm pô, tŏm bit, ta truh, ta truh, tui tang tăp bruă, tăp ngă ơi tang lu biă mă. Anŭn anai, tŏ tui anŭn anai, ta či mơ̆, pô sang yơh či pơhiăp. Hơget bruă, hơget tơlơi. Anŭn yơh đĭ hrơi pơ anai, pơhiăp. Thâo pơthâo laĭ tah ană mơak hrơi anai. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian quý giá đến với buổi hôm nay. Con cũng không biết nói gì được. Cái này đầu tiên là con cảm ơn ba mẹ, cô, chú, bác, mấy bác đã dành cho tụi con, cho tụi con có cuộc sống ngày hôm nay. Được tới đây, được nhận cái may mắn đó thì con không biết phải nói sao cho hết nữa. Cũng như là lời cảm ơn của con thay mọi người, thay chồng con. Thực sự là con cũng không biết nói gì. Con chỉ biết nói là cảm ơn tới mọi người thôi ạ. Trước tiên con phải cảm ơn Chúa. Dạ. Cảm ơn. Hơ̆k mơak, abih ƀôn, tơ̆ng phung Việt Nam či, ta pơtŭ tơlơi tơnap tap, Yuan tŭ jua. Hơ̆k nong ta, nong ta rơkâo, Ơi Adai, Ơi Adai mơ̆ pha brơi laih, ta, tơlơi ta kiăng, tơlơi ta pơklaih, tơlơi Yuan tŭ jua, Việt Nam či. Hơ̆k nong ta pơh, ta, jing ta ƀuh mơ̆ laih, jing Ơi Adai mơ̆ pơklaih. Yua sa čô mă jing abih sa ƀôn. Sa ƀôn ƀôn ta jing biă ti mơ̆ng nia ploh jing blung blung. Ta jing tep brư̆ brư̆ jing mơ̆ soh hơtô. Ta jing mơ̆ng thun dua rơbâo, rơbâo dua rơbâo, dua rơbâo sa rơbâo pơ thun anai. Lu mơ̆ng Ơi Adai mơ̆ pơklaih. Tŭm čô ƀing ta jing mơ̆ng Việt Nam jing tŭm tơlơi tơnap tap. Pô ta kơnang Ơi Adai. Ƀu hmâo mơ̆ng tơlơi. Rĭm mơnit mông ta pioh mơ̆ng tơlơi Ơi Adai. Jing kiăng Ơi Adai mơ̆ tơlơi pơklaih ta tŏh pơ čar Mi anai jing hơ̆k mơak mơ̆. Jing Ơi Adai tŏh pơ anai jing thâo kơ Ơi Adai mơ̆ anai tlaih, laih anŭn tơlơi suaih pral, abih rĭm čô ƀing ta, mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng, pô kiăng anai, jing hơdơr wĭt, jing anai, arăng ngă tŭ čô sat, ngă tui ôh, anai, tŭ juă ta. Ta anŭn, ƀuh hrơi anai, ta đôč đač hrơi ta Mi anai, ƀuh kơnang lĕ mơ̆n hrơi ta Mi đơn giản đôč, čem tơ mơ̆ bruă ñu, bruă amĭ ama ta ngă, jing yôm pơphan đe ta tŏh, mơ̆ yua hơget ta dưi tŏh pơ čar Mi anai. Ta pơthâo đan kah mơi anai, ama ngă hră plĕnh mơi đơn giản đôč, mơi mơ̆n. Mơ̆ ama ngă hră plĕnh, mơ̆ mơ̆ pơthâo, thâo ta anai, gleh, găn ia, dŭm tal ia, ia jian, hơdip mơ̆ng glai, ƀơ̆ng ning, ƀơ̆ng pung. Mơ̆ng anŭn, mơi pơthâo, mơ̆. Kơnang mơ̆ mơi thâo mơ̆. Anai phung ƀuôn đĭ pơ ta čar Mi. Anŭn kiăng ƀing ta, tơ̆ng ƀing ră tơlơi ră, tơ̆ng gah ƀing ană ƀiă ta thâo. Thâo ană yôm, tơlơi ană yôm, ană ta tŏh čar Mi anai. Kiăng ană ta ƀiă thâo, kiăng yôm hĭ, ană bruă anŭn. Lĕ iâu jing ƀơ̆ng mơnơ̆ng čar Mi anai. Ƀuh mơ̆, rĭm čô sa mơ̆ sa mơnơ̆ng ƀơ̆ng, jing kiăng thâo hloh bruă ană, ta rai čar Mi anai, bruă anŭn kiăng yôm. Thâo lĕ. Tŏp anai lu kơ jao anai tơ̆ng. Jao tơ̆ng. Lĕ bơni kơ abih bang ƀing ta, ta hmư̆ lĕ tui hăng nô hiư̆ sang anŏ ñu. Mơ̆ sa tơlơi hơ̆k mơak biă mă, tơl pơthâo anŏ tĭng, tơl pơthâo anŏ hiăp ôh, tơlơi hơ̆k mơak Ơi Adai ñu pha brơi kơ ñu, lĕ kơ abih bang ƀing ta. Ta ƀu thâo tĭng hiăp ôh, prŏng prin biă mă. Kơ tơlơi anai, hiư̆m ngă yua hơget lĕ, yua kơ tơlơi pap, tơlơi khăp Ơi Adai. Tơbiă ta, pơ anai, ta ƀuh mơ̆ng ƀôn sang ta, ƀôn arăng ƀu hmâo ôh, tơm mơ̆ng ƀôn ta, ƀiă hmâo 50 čô, đuaĭ hrŏm mơ̆ng glai. Ư̆ kơ soi, ư̆ kơ ia, lĕ găn ia, tơnap tap biă mă. Tơl anai ră anai ñu pŏk hăng tơlơi hơ̆k mơak. Anai ñu jak iâu ta ñu lĕ. Tơlơi ƀơ̆ng, kiăng hrơi ƀơ̆ng, jing ƀơ̆ng yôm ôh. Samơ̆ yôm kơ tơlơi Ơi Adai ñu pơklaih ƀing ta. Ta ƀu dưi tla nŏng hơget ôh kơ Ơi Adai. Jing prŏng prin biă mă Ơi Adai khăp kơ ƀing ta. Anai, ta bơni Ơi Adai lu biă mă. Samơ̆ tui hăng ñu hmâo laĭ, kâo pap kơ ƀing ƀôn sang, dŏ mơ̆ng tơlơi kơnap tap. Ƀing ană kơčô Ơi Adai, ƀing ană čô ƀôn sang ta, dŏ mơ̆ng čŏng tơngan ƀing kơnuk kơna Yuan ñu kơtư̆ juă. Kiăng kơ ta ƀu dưi ngă sa mơta mơnơ̆ng hơget ôh. Samơ̆ ră anai Ơi Adai ba ƀing ta dưi tŭ anai, hăng tơlơi hrơi pưh. Arăng či hrơi, đa đa prăk 300 triệu, 300 pô. Wơ̆t tơdah yôm hloh kơ anŭn, ăt ƀu dưi truh hơget hơget ôh. Samơ̆ tơlơi pap Ơi Adai. Prŏng prin biă mă ta ƀu thâo anŏ tĭng Ơi Adai. Ta hmâo hmư̆ tui hăng Ơi Adai hmâo hmư̆ tơlơi ñu iâu laĭ, hơget ta kiăng, ta rơkâo kwưh kơ Ơi Adai, hăng tơlơi đaŏ Ơi Adai ñu srăng laĭ wĭt kơ abih bang ƀing ta. Yua kơ Ơi Adai ñu khăp biă mă kơ abih bang ƀing ta. Tơ ñu brơi ană ñu Yêsu Krist djai tơbiă pơ pơkă kiăng pơala tơlơi soh sat kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn ta hmâo hmư̆ tơlơi ñu hmâo pơhaih đĭ jing sa tơlơi yôm, sa tơlơi mơak biă mă, anŭn ta pah ngăn kơ ñu. Tơlơi anai, tơlơi dơ̆ng anai răk jơlan phŭn amăng Tơlơi Adoh Hơđăp 103, dơ̆ng mơ̆ng 2 truh kơ 6. Lĕ hmâo ƀing kiăng adoh bơni kơ Ơi Adai amăng dua mrô, 136, 250. Lĕ dơ̆ng anai hmâo sa čô dơ̆ng jing ama, ama ñu ama Biač kiăng ră glaĭ kơ tơlơi bơni kơ Ơi Adai hmâo pơklaih kơ ƀing gơñu lĕ wơ̆t kơ abih bang. Kơ pô lăng boh pơhiăp lĕ Ama Thuan. Iâu laĭ kơđăm tơlơi pơhiăp kơnai pơtip. Hlơi pô kiăng ngă gơ̆ng jơlan, ñu dưi đĭ rai pơ anai. Kiăng kơ ih dưi hmâo glaĭ tơlơi pơdam kar hăng jing mơnuih. Yêhôwa ngă tơlơi tơpă hăng laih anŭn tơlơi găl yơh brơi kơ ƀing mơnuih. Kâo či ră ruai kơ tơlơi đaŏ mơ̆ng ƀôn či. Tơlơi ta đaŏ kơ Ơi Adai, tơlơi ta khăp kơ tơdruă, tơlơi ta pơpŭ kơ Ơi Adai. Rơkâo kwưh hăng Ơi Adai, kiăng Ơi Adai tat lăng. Yua dah ta ƀu kiăng khăp kơ kơnuk kơna. Ƀu djơ̆ lĕ ta ƀu kiăng khăp kơ ană mơnuih ôh. Ană mơnuih Ơi Adai ñu hrih pơjing pơkơdrăng lĕ. Rĭm čô čăm mơ̆. Hăng tơlơi kơnuk kơna ñu, ñu ƀu thâo kiăng khăp kơ ta, ƀu thâo pap kơ ta, ta thâo wơ̆t Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, ih pơtrâo pơrơweh lăm ñu. Kơ anih rơngai hŭm hăng, rơngai kơtĭk kơ rơngai. Samơ̆ Ơi Adai ñu mŭt amăng boh hiăp ta rơkâo ƀu. Ñu khăp kơ ta. Ñu thâo kơ ta, anai kơ anai, ta mơ̆ ñu ƀu dưi mơ̆ rah ƀing ta. Ñu pap anai, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hiam klă. Ñu ta truh laih. Abih kơ ƀing ta truh kơ tơlơi anai. Ta wơr bĭt abih kơ Ơi Adai. Ta ƀuh. Kơnang tơ̆ng ta kơ Ơi Adai, ta kơnang kơ ta tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, ta pô đôč anai. Ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ta abih tơlơi đaŏ anai. Yăm, kơnang yăm tê, ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Ta ƀu hmâo tơlơi khăp ta. Anŭn rơ̆k klĕ păt lŏn tơ̆ng, Ama Gueng ñu laĭ. Đưm hlâo kâo hmư̆ Ama Gueng pơhiăp ta. Kâo laĭ ih hiư̆m pă ñu, ñu hmâo tơlơi đaŏ anai ñu hiăp anŭn. Anai kâo ƀuh pơpĭt kơ ta. Ñu laĭ kâo Yêsu kâo yang sat ñu prai tơlơi lĕ ƀing ta anai ƀă. Đaŏ Ơi Adai. Mơ̆ng hmâo tơlơi đaŏ ƀing ta anŭn. Pơpă tơlơi đaŏ. Rĭm čô ƀing ta kiăng kơ thâo hluh amăng boh hiăp kơnang. Tơlơi đaŏ kiăng kơ khăp. Tơlơi thâo pơtao pia, tĭng tơdruă ƀing ta. Ta kơnang. Ta kơnang laih kơ ñu Ơi Adai, ta iâu laĭ ñu hmư̆ amăng boh hiăp ta ñu laih. Ñu hmư̆ amăng boh hiăp ta, rĭm čô ƀing ta. Ta anŏ rơkâo kơ ƀuh. Mơ̆ rơbat, ƀu hmâo hơtŭ met ôh, čôn ôh pioh mơ̆ng, čôn ôh pioh mơ̆ng. Kâo srăng ba ih pơ lŏn čar arăng tih. Rơngai kơ tơlơi đaŏ, rơngai kơ tơlơi khăp. Anai. Djŏp mơta amăng lŏn čar anai, brưh răm brưh djŏp mơta. Sang hră free lĕ, ta lĕ ta tŭ ƀôn tê ta lĕ ta mơ̆ng sang hră, ta kơnap. Sang Ơi Adai free lĕ mơ̆n anai. Lŏp tê čơnă čơnŭm abu kâo rĭ, mơ̆ng čang čơnă čơnŭm tơ̆ng ta, kâo čang bưp Ơi Adai tơ̆ng ta. Wơr bĭt yơh. Anai jing, kâo jing biă kơ ta, kơ tơ̆ng. Kâo bơni Adai laih bơni kơ abih bang ƀing ta. Hiư̆m pă lĕ ƀing ta amăng hrơi anai hă, hmâo tơlơi mơak mơ̆ dah tơlơi rơngot? Mơak. Ƀiădah lĕ ta laĭ tơlơi mơak. Yua hơget rĭm čô ƀing ta hmâo mơ̆ iăm ta ta ƀu ƀlĕ hă? Ƀlĕ sa anai. Yua hơget lĕ? Yơh, jing wañ mă tăng laĭ lĕ abih bang ƀing ta. Tơlơi mơak ta kơtang đơi, hơget ñu ngă, ngă tơlơi rơngot ƀing ta, tơlơi hia. Ƀiădah, tơlơi mơak ta anŭn ta pơmĭn glaĭ, yua hơget? Tơlơi rơngot, tơlơi tơnap, tơlơi tŭ, tơlơi gleh ƀing ta lu. Ră anai amăng hrơi anai, bơni kơ Ơi Adai mơ̆, brơi ƀing krah hlăk ƀing dŏ bơni kơ Ơi Adai mơ̆. Tlâo mrô. Mrô, mrô sa ƀing ta dŏ hơget ah? Hiư̆m pă ñu laĭ? Akŏ ñu. Ƀing ta hơdơr mơ̆. Brơi kơ tui kĕ. Pơ dua dơ̆ng kơ lĕ. Plei tat ƀing ta. Khua Yang. Anŭn yơh ñu tat laih. Hiư̆m pă ñu brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Khĭn kơtang, ƀôdah yut wĭ. Khĭn kơtang, anŭn yơh mrô sa tơlơi čô ƀing ta. 250. Khua Yang tat. Laih dơ̆ng tal dua ta dŏ. Hơget ñu kiăng hă? Ta tŭ jĕ ñu. Ta tŭ jĕ ñu, laih hiư̆m pă lĕ ta mưn lĕ. Tơlơi hơdip pran jua tơlơi khĭn kơtang ta. Ta huĭ kơ sa mơnơ̆ng dơ̆ng mơ̆, ta găn. Huĭ ta, anŭn yơh tơlơi. Anŭn yơh blung hlâo kâo bơni mơ̆n sang krah. Sang anŏ hŏng mĭ Iwan. Ñu hmâo tơlơi thâo mĭn. Laih thâo hơdơr, laih bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi ñu ngă tơlơi bơni anai jing sa tơlơi yôm. Tơlơi anăp Ơi Adai. Ñu Ơi Adai ƀu brơi ôh. Ta wơr tơlơi bơni kơ ñu. Hơget ñu nao hiăp amăng hră Pơrơtơ̆ng črăn 3. Ñu laĭ brơi ƀing ta thâo bơni bĕ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng pơ̆k đang hma, laih hlô mơnơ̆ng, laih boh răm roi, laih anŭn pơ̆k sang, dram gơnam, laih bang tơlơi hơdip ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai. Tui anŭn yơh hră anai ñu ngă tơlơi bơni, ñu ƀuh Ơi Adai tat rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh ta buă tơlơi mơak, laih dơ̆ng hmâo tơlơi rơngot mơ̆n, laih ta hiam. Anŭn yơh kâo ngă gơ̆ng jơlan biă. Kâo ƀuh rĭm čô ƀing ta mơak hrơi anai, ƀiădah ta hia. Yua hơget lĕ? Anŭn yơh tui hăng mơi đuaĭ, thŭn 2001. Ƀôn Sam mơi 53 čô. Laih kơ ƀôn Su 23 čô. Mơi dih bang biă truh 80. Anŭn yơh amăng jơlan ta đuaĭ anŭn ñu mơak mơ̆ tơnap. Tơnap. Anŭn yơh, Ơi Adai tat. Khua Yang tat ƀing ta. Laih kâo ƀuh amăng mông mơi đuaĭ anŭn. Ih, bang ƀing gơmơi ƀu hmâo sa čô wơr anăn Ơi Adai. Hăn yơh. Tŭm ƀing ta lu mơ̆, truh pơ anih anai, hrơi anŏ ta đuaĭ hrŏm hơbĭt anŭn. Ƀing ta, abih ƀing ta ƀu hmâo thâo bơni kơ Ơi Adai, hăn yơh. Anŭn yơh kâo hơdơr glaĭ, ƀing ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Pap ñai hă, đaŏ tơlơi hơdip ƀing ta ñu rơgăn, gơ̆ laih, ƀiădah kâo ruai glaĭ. Anŭn yơh tơlơi mơak, laih ta hia, yơh tơlơi rơngot. Anai yơh tơlơi ta rơngot. Kâo ruai glaĭ. Anŭn yơh tơlơi rơngot ƀing ta, mông ta đuaĭ, mơi pluh mah. Ƀing păn pô, ƀing păn klă, phara, Ơi Adai tat jơlan, tơlơi đuaĭ ƀing ta, tơlơi gleh jăk tơnap. Ƀing ta sang. Anŭn yơh hră anai ta mơak mơ̆, laih ta ruai glaĭ ăt rơngot mơ̆n. Samơ̆ hră anai dơ̆ng. Ta truh laih tơlơi rơnŭk rơnua anai. Rĭm čô ƀing ta mưn pran jua, ta dŏ thâo bơni mơ̆ kơ Ơi Adai, ƀôdah ta wơr Ơi Adai. Năng ai ƀôdah ta. Tui kâo ƀuh tơlơi hơdip ta hmâo mơ̆ tơlơi wăt tui, tơlơi čŏk. Mơ̆ng ta đuaĭ, ta jao ƀing ta čăp, ta ƀuh wĭ ôh, ta kơnang Ơi Adai, lui hăp, lui ñăm pai, djăp, ta kơnang Ơi Adai. Ƀôdah anai Ơi Adai tat, ta tơlơi rơnŭk rơnua laih, Ơi Adai sa. Mơ̆ng rơbang hŏ ai anai. Lu ơ. Hŏ phă arăng ngă lu. Ô, thôi. Đi thôi. Anai, mơ̆ng rơbang hŏ ai. Hai čô kơ vậy, anai mơ̆ng. Ƀơ̆ng lu lu yơh. Ƀơ̆ng ñu ñu. Ƀơ̆ng ñu, ƀơ̆ng ĭt, ƀơ̆ng ñu. Ăn đi YouTuber. Được. YouTuber ăn đi. Ăn gì? Ăn ha luôn hả? Hiam mơ̆n ăn. Rơpa lĕ ƀu čơmia nă. Được có gì? Lạ lắm nha. Anai truh mông arăng ƀơ̆ng huă tơhrah tơhrap. Čơmian mơ̆? Ô, čơmian tih mơ̆. Wơ̆t anai ƀơ̆ng sŭp anai ƀơ̆ng sai. Mơ̆ng ñu mŭt ah. Mơ̆ng glô. Anai čơmian mơ̆ dŏ? Bơni. Kâo pơthâo. Răm mơ̆ng pơphim. Ha, hiam jăn. Bơni lah. Prŏng tơ wơ̆t lĕ. Mian mơ̆? Anai ñăm, prŏng mă, anai khác nhau.